Joven timoroan sira presiza muda hahalok no hatudu maturidade hodi kontribui ba nasaun RDTL iha era ukun-an ida-ne'e. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, liuhusi deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos hato'o lia hirak ne'e, liga ho komemorasaun Loron Mundiál Juventude ne'ebé monu iha tersa-feira ohin, loron 12 fulan Agostu ne'e. Cedelizia hateten, juventude sira ohin loron tenke aproveita iha era ukun-an ida-ne'e hodi muda sira-nia hahalok no maturidade, kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. I agora juventude ida agora ne'e aproveita ona ita Timor tama ona era ukun-an ida-ne'e, bele hadi'a ita-nia maturidade sira, ita-nia jeitu, ita-nia hahalok, ita estuda halo maka'as ba para oinsá ita atu kontribui ba ita-nia nasaun. Ita labele hanoin mak baku malu de'it. Timor ne'e, ita-nia unidade ne'e mak importante. Labele tanba de'it arte marsiais sira ita baku malu, ita oho malu. Tanba de'it ó mai husi parte ida-ne'e, ó mai husi parte ita baku malu, oho malu. Tanba ó kór polítika A, ha'u kór polítika B, ita tenke baku malu, ida-ne'e la'ós juventude ne'e. Ita mak tenke hamutuk hodi ita-nia nasaun ne'e ba oin. Ita haree nasaun sira seluk wainhira ita la'o ba li'ur, ema nia juventude sira-ne'e hamutuk, ema halo atividade ida-ne'e, halo atividade ida-ne'e be para kontribui ba ita-nia rai ne'e. La'ós ita hakarak baku malu, ne'ebé tuir arte marsiais sira-ne'e bele ba joga iha li'ur lori Timor nia naran ba oin. Iha buat parte barak maka juventude sira bele kontribui para lori Timor ne'e ba oin, favór ida. Ita mai ona ho hanoin ida katak sira barak mate fó sira-nia vida ba rai. Sira la hetan hein buat ida. Sira fó de'it sira-nia vida ba rai nia ukun-an. Se agora rai nia ukun-an, tiha ona kareta barak, fatin barak, osan barak, tanba sá mak ita tenke hanoin de'it oho malu, lakohi estuda, ne'ebé ha'u husu ba juventude sira favór ida, hanesan jerasaun kontinuadór ba Timor-Leste, la'o iha oin ba ita hamutuk lori Timor, lori povu ne'e ba oin, tuir kompromisu ne'ebé mak ita-nia maluk sira ne'ebé, erói sira ne'ebé mak fó tiha ona. Enkuantu deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati hateten, juventude iha papél importante preparasaun ba futuru Estadu ida-ne'e. Tanba ne'e tenke estuda maka'as hodi lidera nasaun ne'e ba futuru ne'ebé di'ak liu. Papél juventude ohin loron iha Timor ne'e oinsá? Akadémiku sira, universidade sira, masa krítiku ne'e iha. Tan saida mak ha'u dehan ida-ne'e? Uluk, deputadu sira halo buat ruma ne'e, estudante sira hamriik ona, sai ona be uma leten ne'ebá, be haksoit, haksoit. Agora lei hotu sama mós la iha ne'e ida boka, ne'e kona-ba saida? Juventude ne'e agora. Juventude nia papél importante, preparasaun do futuru do Estadu ida-ne'e. Ne'e ohin loron estuda, estuda saida, la'ós estuda akadémiku sira-ne'e de'it. Eskola formál de'it, ne'e estuda ne'e situasaun ida, a forma de como nia atu hadi'a ba futuru nian. Tantu jovens é futuro de amanhã. Oinsá mak sira bele, ohin loron estuda para hadi'a aban ba oin. Agora daudaun sira prepara, prepara an ba. Ne'e duni, é momentu de preparasaun para inovasaun do futuro. Acho que os jovens são os futuros de amanhã, de um Estado, de uma nação. Enkuantu eis-Sekretáriu Estadu Juventude Abraão Nokosiku haktuir, selebrasaun Loron Juventude ne'e importante tebes joven sira ohin loron tenke iha inisiativa hodi kontribui ba objetivu dezenvolvimentu sustentável. Katak importante tebes joven sira ohin loron atu iha inisiativas foti asaun nivel lokál, iha ita-nia komunidade, iha ita-nia munisípiu, ita-nia suku, ita-nia aldeia, hodi kontribui ba objetivu sira ne'ebé trasa ona ba dezenvolvimentu sustentável. Saida mak ha'u hanoin atu mensajen ne'ebé ha'u hanoin atu fó ba foin-sa'e sira, maka iha Timor-Leste ne'ebé hanesan nasaun ida foin dezenvolve nian, importante tebes foin-sa'e sira atu foti inisiativa no asaun sira no sai protagonista na'in ba sira-nia mehi, sira-nia asaun sira, no konkista rasik sira-nia espasu atu halo mudansa ba sira-nia moris. Ita ko'alia dezenvolvimentu sustentável signifika investe barak liu iha edukasaun, saúde, labarik, nutrisaun, igualdade, inkluzaun, no liuliu respeita no valoriza ambiente hanesan uma komún ba ita hotu-hotu iha mundu ida-ne'e. Ida-ne'e mak mensajen ba Prinsesa. Entretantu, tema globál ba selebrasaun Loron Mundiál Juventude iha tinan ne'e maka inisiativa joven sira iha lokál hodi kontribui ba dezenvolvimentu sustentável. Tema ida-ne'e refleta tebes ba situasaun iha Timor-Leste, tanba maioria parte populasaun Timor-Leste moris ho idade 35 mai kraik. Ne'e signifika katak Timor-Leste nasaun joven ida, nune'e joven sira tenke sai protagonista halo mudansa ba sira-nia moris. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.